Anŭn kâo quay anŭn, yua kâo hmâo pran kơ jăn, yua tơlơi kâo giới thiệu yua ta hiăp, ta Jrai, ta hiăp Jrai, tơlơi Yuan, ta ƀu thâo Yuan. Anŭn phŭn huai anŭn kâo ka ƀuh mơ̆ng čô anai, yua kơ phŭn huai anŭn jŭt dŏ anŭn pơtă anŭn Jrai kâo. Ta mă anai thâo klĕ phŭn huai anai nă, phŭn huai Jrai, ih si gel anai ƀuh yơh, mă anai rai anai nă, ƀuh yơh. Nă, mă anai rai blung anai tơl nă. Ƀu klă ôh ngăn anai, ƀuh yơh, phŭn huai. Nă, huai. Jrai lĕ phŭn huai. Ñu nă. Hla ñu, ƀuh yơh. Hla huai anai nă. Nă, glar adih. Ô, glông anai nă. Čah đưm čô rai anai, ang čang anai huai. Anai pô bŭk čư̆ gŏ ta nă. Bŭk čư̆ gŏ plei glai ta nă. Anai nă. Hrơi anai mi hyu quay mi phim mă ñu nă, ƀuh yơh. Kơ kač ñu hiam đơi nă. Rô nă. Nă kâo quay jĕ jăm nă. Nă, ƀuh, phŭn huai anai nă, kâo lĕ nă, rŭ nă. Ba pla anai. Yang đưm čô rai nă, phŭn huai anai nă, ñăm rô, ñăm i, ñăm kua. Yang čang ñu čoč, phŭn huai anai. Yua kơ nă, ta rơnŭk anŭn kâo sinh năm 93, ƀu thâo ñăm rô, ƀu thâo ñăm i, ƀu thâo čang ôh, kâo quay brơi phim mă. Wơ̆t lĕ nă plei pla ta ƀuh ñu hơr ĕp. Ñu čang kơ phŭn huai anŭn, kâo ba rai ñu mơkoh. Ñu ngă ñăm rô, ñăm i, ñăm kua. Anŭn anai, kâo quay brơi. Yua kơ lĕ, phŭn huai anai nă, huai ñu hơr rô lĕ. Nă kañ tơ rô, mŭ dih ñu kơ boh anŭn, tơ rô. Ñu kơ boh. Anŭn glông đang ô, đang gĕt ač. Nă. Glông đang ô, đang gĕt, glông anai hmâo anih rai ôh. Nă. Ƀing phŭn ngă, čô tâo nă. Ñu nă, kar arăng hrĕ. Dŏ ƀơi phŭn, ô, ih si yua hăt anai, yua hăt yang lĕ anai, yua hăt biên anai. Hoa yua hăt biên anai, ƀuh yơh. Yua hăt chưa thằng nào có luôn. Anai anai. Hoa. Dây yua hăt anai. Đẹp lắm cây yua hăt này. Cây hoa yua hăt phi điệp đấy mọi người. Cái này là mình không bán. Mình để lại kỷ niệm thôi. Cây này á. Cây hoa yua hăt phi điệp á. Quay kỹ cho mọi người xem nha, cây của nó xanh sạch luôn đấy. Đây. Hoa yua hăt đấy. Leo núi thôi. Lên chơi. Ai xem clip của mình nhớ like và ủng hộ kênh của cái Siêu TV nhá mọi người. Hiện tại là đang đi đọc lá thân. Đây. Kếp Siêu nhá, đang đi quay clip nhá mọi người. Kếp Siêu yêu thích nhất là đá bóng nè, đánh bóng chuyền, đi chơi nhạc sông, hoặc nghe người ta tin đồn, người ta tin người ta bị mất, sẽ đi thăm luôn. Đấy, nói thẳng cho mọi người như vậy thôi. Còn anh Igor kia là nó thích nhất là siêu máy bay, siêu máy hải đậu đấy mọi người. Nghe chưa? Còn ông Jacob là mua đồ cũ. Nó đẹp lắm mọi người ạ. Đây là cây thuốc nhá. Nhưng mà mọi người cũng nói sao gì? Cây này là rễ, người Jrai nói là châu sung. Đấy. Cây này thuốc đấy, mọi người ạ. Làm thuốc. Mình từ trẻ thì thường hay nấu thuốc để uống. Đau lưng hoặc đau cái gì đấy. Nhiều lắm. Bye bye mọi người nhá. Gặp lại clip video sau nhá.